chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni 9, 2000 kum 25, Zarhte ni i kan rel hngami Baibal Deuteronomy a ngan 6 a hme 4 in 13. Thei hmanh, maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si, Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn i innka tung hna le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. Nawl ngai loin um lo ding. Cun na pupa hna Abraham, Isak le Jakob sinah Bawipa na Pathian nih pek awkah chiat a sermi ram cu nangmah nih na sakmi a si lomi khua nganngan le khua ṭhaṭha hna le nangmah nih na rawnmi a si lomi thil ṭhaṭha in a khatmi inn hna le nangmah nih na huahmi a si lomi tikhor hna le nangmah cinmi a si lomi mitsur dum hna le oliv thing hna chungah aan luhpi i na ei i na khim tikah, khi tikah Izipt ram salcannak inn a simi chung khan aan chuahpitu Bawipa kha na philh sual nakhnga lo i ralring tuah. Bawipa na Pathian cu na ṭih lai, na biak lai i a min lawngin chiat na ser lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 17 a hme 14 in 20. Khuavang tuahmi a damter. Mizapi sin kha an phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i a hmaiah a khuk aa bil i, Bawipa, ka fapa hi ka zaangfahpiak tuah. Amah cu mitlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zongah a tlu tawn. Na zultu pawl sinah ka ratpi nain an damter kho lo, tiah a ti. Jesuh nih cun a leh i, Nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko. Zei can dah nan sinah ka um awk a herh lai? Zei can dah kan umpi hna a herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah hin ratpi u, tiah a ti hna. Jesuh nih khuachia cu, Chuak, a ti i a chuak i cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah cun anmah lawngin an ra i, Zeicahdah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo? tiah an hal. Jesuh nih cun, Nan zumhnak a zat lo caah a si. Hihi va philh hlah u. Anṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawn ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh lai. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ahcun Khrihfa hlabu tuanbia cauk chungin kan rak chimnak caan a si lai. Jesuh min kha thangṭhat ko u. Hlabu 149. All Hail the Power of Jesus' Name. Hlaṭialtu Edward Perronet 1726 in 1792. Hlaphantu Oliver Holden 1765 in 1806. Baibal caang lakmi Biathlam a ngan 19 a hme 12 16. Kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Biathlam a ngan 4 a hme 11. Hi hla hi Khrihfa ram a sinak paoh ahcun Khrihfa ram hla, National Anthem an ti tawn. Hi hla cu November 1779 ah a voikhatnak a chuak hmasa. Gospel Magazine timi ah a chuak i a hmunmi Lungbawi Jesuh timi hla a ṭialtu Augustus Tobladi nih edit a tuah. Hi hla cu Khrihfa umnak ram le holh kip in leh in sakmi hla a si. Zumtu a simi thlarau nun nih a herh ngaimi hla a si. Zumtu pakhat nih a lung a tlin tuk caah hitihin a chim. Hi hla cu vawleicung ah Khrihfa an um chung paoh le vancung khua zongah peh tein sak a si peng ko lai, a ti. Edward Perronet cu Sandridge khua, Kent, England ram ah 1726 ah a chuak. Amah hi French Huguenot chungkhar in a chuakmi a si. Annih chung hi French ah Khrihfa hremnak biatak tein a um ruangah Switzerland ram ah an zaam i a hnu ah England ram ah an kir ṭhan. Edward a pa cu England ram ah pastor a si. Edward zong Anglican Khrihfabu ah minister a hung si ve. Perronet hi Wesley nakin kum 18 in a ngakchia deuh. Voikhat cu Wesley nih phungchim a fial an ti. Perronet cu amah nakin upa deuh hmai ah phungchim cu a ngamh tuk lo caah a cohlang kho lo. Voikhat cu a al kho ti lo i Bawi Jesuh tlangcung cawnpiaknak kha ka chim lai a ti i Cathiang a rel dih in sermon loin a ṭhu ṭhan. Perronet cu England ram Canterbury khua ah Independent Church ah a donghnak pastor a ṭuan. A bia hmanung bik cu Pathian cu a dinnak cungah lianngan ko seh, a minung hna cungah lianngan ko seh, a tlinnak ah lianngan zungzal ko seh, ka thlarau cu a kut ah ka chanh a ti. Perronet nih hin hla tampi le biazai tam nawnte a ṭial ko nain tam deuh cu a min ṭial loin a chuah hna. Hi lawng hi a pawcawmnak caah a ṭuanmi rian a si. Hi a hla ṭialmi hi Oliver Holden nih a aw a bunh. Oliver cu Massachusetts ah letama a ṭuanmi a si. Music a thiam kho ngaimi a si i amah tein music sianginn a tuah i cu ahcun music chimtu a ṭuan. Hi hla kong ah cinken awk tlak ngaimi tuanbia pakhat a ummi cu E. P. Scott an timi pa hi India ram ah missionary a ṭuanmi a si. Nikhat cu a khualtlawnnak ah lainawn hmang miphun misual pawl nih lampi ah an rak bawh i an kham. Fei le nam he thah dingah an zuan hnawh. Cu tikah a ṭingṭang le hlabu cu a zal chungin leklak a vun chuah i hi hla cu thanuam ngai khin a sakpiak hna. A caang hnihnak i vawlei miphun zakip nih amah thangṭhat cio u, Jesuh hlorh cio ko u timi caang a phak ah hin an fei le nam cu a tangah an thlak thluahmah i an mitthli he an i ciah ko ti a si. Scott cu Pathian dawtnak le tlanhnak thawngṭha chim ah kum tampi chung a miphun hna caah a caan a pek. Hi hla cu Pathian nih thlua a chuah i zumlotu tampi nih lungthlennak ah an hman i zumtu tampi ca zongah thlarau thazaang le hriamnam ṭha ngai a si. Atu cu zai hla sung dawh kan ngaihnak caan a si rih lai. Bawipa thangṭhat nun a ngeimi zumtu cu thangṭhat tlak dirhmun ah a chia hna. Bawipa sunparnak a pemi zumtu cu a sunparnak cu a hrawm ve hna. Bawipa zei i a rel lomi hna cu zei rel lo dirhmun ah a chia hna. Bawipa hnu chin in a ummi hna cu Bawipa nih hnulei a chit ve hna. caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Sampar lonak ding hngalh herh tete. Kan sam a par lonak dingah eidin hrial herhmi tampi a um. A tlormi, a thurmi, a thakmi le a khami thil na ei tikah na sam a kheu tharmi tete a fehter i a ṭhatter nakhnga, a um deuh nakhnga, a hang a um deuhmi tirawl pawl kha ei deuh ding a si. Kuak a zumi hna hi an sampar a fawi khun. Kuak a zumi hna nih thingthei tampi, anhringso tampi, aalu, hnuk phunphun, ngasa, sathin, maida in tuahmi tirawl tampi in eipiak a herh fawn. Vitamin B5, B6 le B12 aa telmi hna zong nih sampar lonak caah tampi a bawmh ve i B6 nih minung kan sam muici a hmaan lomi kha a ṭhatter. Vitamin C nih pawngkam thil ruangah a chuakmi pum a hrawk khotu thil kha a kham. Sam roternak seh hmannak zong nih sampar a fawiter ve. Cun hydrogen oxide tam tuk aa telmi sam muici tuahnak hna hi na hrial khawh ahcun sampar chuahnak kha a kham khawh fawn. Sir paleng i a ṭhatnak, ngandamnak caah mitkuh cim tein ih khawhnak le a biapit ning cu ahohmanh nih hngalh ciomi a si. Tutan ah sir paleng i a ṭhatnak kong kan rak langhter lai. Sir paleng kan ih tikah chun nitlak kan thluak thabatnak kha a damter. Kan thluak chungah a ummi hmunthur le rungrul pawl zong a thianh khawh. Minung lawng si loin saram ca zongah a si kho. Sir paleng in a it lengmangmi cu zapathal in a it pengmi nakin an ngan a dam deuh hrimhrim tiah New York khua um Rochester University in hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuh. Ngandamnak caah theihtlei. Hngerhte nih an seh i a fah tuk a thah i a phin ahcun vur, tikhal, tikik a ṭha. Caan karlak thazaang chaptu caah tiin theihang thlum a chuyi din lengmangmi nih coffee nakin lung ngandamnak tam deuh in a hrawk khawh. Kuak zumi na si ahcun hihi na hngalh a herh. Hneksaknak ṭha tein tuah hnu ah langhtermi hna cu aihre cikmi darkeu hnih, khachuan ba khat a hawng mehmi, aithiang ba khat na cik lai, coffee muici cini, thanthliang rang peikuar khat, tisa thawl khat, a tuah ningcang. Hi a cunglei hna hi tisa na somi ah hmunkhat ah na thlah hna lai. Mei tein na cawh lai. Zan khat ah chiah. A thaizing ah minute 5 hrawng mei in lumter ṭhan. Nikhat voithum rawl ei hlan ah keu hnih in ding peng. Zingchun zan ih lai ah din piak law kuak zuk ruangah pum chung i ṭihnung dat pawl kha fak ngai in a hloh khawh. Kuak saupi a zu cangmi nih thla hnih dan ah voikhat tal tuah i din ding a si. Kuak a zumi pawl an i phiat khawh lonak a ruang cu naikoṭeng dat ruangah a si. Kuak chung i aa telmi naikoṭeng dat nih hin lungzawtnak, thikai le lephiatnak a chuahpi. Cucaah a tanglei hna hi eipiak hna hmanh. Pankawpi, cauliflower. Pankawpi chungah vitamin B5, B, D timi vitamin tampi aa tel caah a bik in cuap chung i poison le cuap thikhalnak pawl kha a kham khawh. Serthlum theithu reite pawl ei ruangah pum chung i a ummi naikuṭing dat kha a zorter i a thianter. Cun naikuṭing dat duhnak halnak zong kha a zorter. Hin nu nuai ah folic acid le vitamin B9 aa tel caah folic acid nih naikuṭing dat kha a zorter i a thianter i naikuṭing dat duhnak zong kha a zorter khawh ve. Aithing, kuakzuk ruangah a chuakmi zawtnak ṭhalo cu aithing nih a thianter khawh. Aithing kha ei piak ahcun naikuṭing zong kha a zorter i khingrihnak zong a zorter khawh. Kan thi ṭha tein a kal khawhnak ding caah a khamtu poison kha a thianter i kan pum chung i naikuṭing dat a thiannak dingah aithing hi a ṭha bikmi a si. Kum khat an si tiang nu le hnuk a dingmi ngakchia cu an ngandamnak a ṭha deuh. Chungkhar pawcawmnak ruangah rian le khai a tam i ngakchia kha thlaruk an si in hnukthlei kan hmang tawn. Cucu ngakchia caah an ngandamnak tampi a derthawmter kha thiamsang hna nih an hmuh. Ramṭha hna ahcun ngakchia kha nu le hnuk nakin cawhnuk le meheh hnuk tu kha dur in an dinh tawn hna. 2011 kum tiangah nu le hnuk a dingmi ngakchia zatuak 81% tiang an karh. Kum khat chung nu le hnuk a dingmi cu an ngandamnak a ṭhat deuh lawng si loin An thazaang zong a ṭhawng deuh i an thluak zong a ṭha deuh tiah thiamsang hna nih an fehter. Pawpi a hmami caah kokek sii-ai in thlopbul ning. Banhla. Banhla nih pawpi phinnak a kham pinah a hmami kha rianrang ngai in a damter khawh caah nikhat ah pum thum tal ei piak lengmang. Khuaitizu. Khuaitizu a ṭhat ning hi cu mizapi nih hngalh a si ko. Pawpi phin le a hmami a hrik kha a thah khawh hna. Nikhat ah darkeu hnih lengmang ding law na paw zong a dam lai i na rawlka zong a thaw fawn lai. Khachuanba. Khachuanba zong nih pawpi hma dingin a chuahpitu zawtnak hrik kha a kham khawh ve caah nifatin ei piak khawh i zuam. A bik in pa nih tampi in ei piak ding a si. Kawpi hlum. Kawpi hlum hang dinnak nih pawpi hma le kan ril kar ah rian a ṭuan i kan pawpi seh zong tha a ṭhawnter. Meheh hnuk. Meheh hnuk kha pawpi phingmi le a hmami nih chuan loin a hring in nifatin dinpiak ding a si. Tidin a ṭhatnak kong. Tidin hi nikhat ah pa nih liter 3 le nu nih 2.2 liter dinpiak a hau tiah hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuhmi a si. Tidin a ṭhatnak. Tidin a ṭhatnak cu na pum khing a zaang lai. Hangthlum le hang dangdang nakin ti dinpiak ahcun kam ngandamnak caah siseh, kan pum khing a zaanter i kan hirha a kawhter. Thinlung caah ṭhatnak a chuahpi. Thinlung zawtnak a ngeimi nih ti hi tampi in din ding a si. Nikhat ah ti tampi a dingmi le tlawmte a dingmi cu zatuak 41% in an ngandamnak aa thlau tiah American sibawi thiamsang hna nih an hmuh. Thazaang a ṭhawnter. Tidat baunak nih thazaang a derthawmter. Cucaah ti tampi na dinnak thawngin lungmih, taksa fah le thazaang dernak chungin aan khamh lai. Pawpi tha a ṭhawnter. Nitin kan eidinmi tirawl hna hi kan pawpi nih ṭha tein a rial khawh a hau. Cu a rial khawhnak dingah kan pawpi tha a ṭhawn a hau. Cu kan pawpi tha a ṭhawn khawh dingah ti tampi in kan dinpiak a hau. Ti tampi dinnak nih kan pawpi tha kha a ṭhawnter. Pum a thianhlimter. Ti tampi dinnak thawngin takpum kha a thianhlimter. Ti tampi din tikah pum chung thurhnawmhnak le zawtnak a chuahter khotu hna kha a thianh khawh hna. Cancer zawtnak a zorter. Ti tampi dinnak thawngin pawpi cancer kha zatuak 45% le tutuhlut zunbawm cancer 50% a zorter tiah hlathlainak in an hmuh. Nu nih ngandamnak caah zan ah bawli loin ih a ṭha. Nu pawl ngandamnak caah bawli angki chung nawh i hruk hi a ṭha tuk lo. Chun le tlunlennak tu ahcun i hruk awk a si ko nain zan ih tikah i hruk hrimhrim lo ding a si. A ruang cu ngandamnak caah a ṭha lo tiah hi kong ah kum 15 chung a hlathlaitu French ram thiamsang Jean-Denis Rouillon nih a chim. Tleirawl nu tete, hnukbawmka tete zong bawli hruk an hmang cang. A ngaingai cu vawleipi sining a tlangpi in cuanh tikah bawli hruk hi 1914 kum vawlei ralpi pahnihnak thawk lawng in bawli hruk hi biatak tein kan hmang. Bawli hi aa lawngmi kan i hruk awk a si. Aa tet tukmi kan i hruk ahcun kan hnuk a ṭhan khawh lo pinah kan hnuk thahri a rengh caah ngandamnak tiang a hnorsuan khawh. Cucaah zan ih lai hrimhrim ahcun bawli hruk loin ih ding a si tiah thiamsang hna nih an fehter. Atu cu zai hla sung dawh kan ngaihnak caan a si rih lai. Dawtnak chung a nuam deuh, sui le ngun i peknak in dawtnak pek hi a sung deuh. Run in chia le tual bawk tang han aa dawtnak um ahcun an chim salem thar run nuam dawt bik khi kan hluan ko hnga. Dawtnak Jesuh cu dawtnak a ngeitu cu an run in le chung tual ah sing le velnak chung an kiang inn le pa le rual kip ca tornak thladem an cang i an run in ah Jesuh cu Bawi bik a si zungzal. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.